Desaku yang ku cinta, pujaan hatiku, tempat ayah dan bunda dan handai taulanku. Desa Ngadiharjo, begitu kami menyebutnya, tempatku lahir dan dibesarkan. Ingat namanya baik-baik, Ngadiharjo. Di mana lagi, setiap pagiku bisa diisi dengan lukisan alam seperti ini. Tapi, untuk hidup tidak cukup memandangi alam yang indah saja. Setiap hari kami harus bekerja keras. Ini kebun tembakau. Di musim kemarau, banyak dari kami menggantungkan hidup dari tembakau ini. Sementara untukku, kerja keras itu berarti bekerja dengan hati, dengan rasa dan jiwa. Dari tiap bilah bambu ini, aku buat karya sederhana. Keindahan, kesempurnaan, sudah jadi kebiasaan untukku. Menari buatku bukan saja menjaga tradisi leluhur. Menari itu mengolah rasa dan menjaga asa. Dalam setiap gerak dan langkah kaki, aku memeluk satu harapan. Ngadiharjo ini penuh warna dan ragam. Lalu apa yang menyatukan kami? Sebuah rumah. Rumah milik kami yang dibangun dengan gotong royong. Ini yang menyatukan kami. Lewat setiap keringat yang menetes atau sekedar panganan khas buatan ibuku, kami bangun rumah bersama ini. Rumah tempatku melayangkan mimpi dan harapan akan masa depan yang lebih baik. Saat karya sederhana ini bisa dinikmati lebih banyak orang. Rumah tempat kami merawat tradisi leluhur dalam syair dan tembang yang syarat akan cerita kehidupan. Rumah untukku dan sahabat mengolah rasa dan jiwa. Dalam tiap gerak tercipta mimpi indah. Dalam tiap hela napas, ku lepas dahaga. Dan seiring mentari hilang keperaduannya, rumah ini jadi tempat kami berkumpul. Untuk menikmati malam dalam hangat tawa dan canda bersama. Saat duduk bersama dalam gelap menikmati hiburan terhebat di desaku ini. Desa Ngadiharjo.